Icyiyumviro cyawe. Icyiyumviro cyawe. Icyiyumviro cyawe. Inama shikiranganji iherutse kwibutsa ishirahamwe Ubaka Nations Group ryahawe isoko yo kubaka isoko nkuru ya Bujumbura gusubira ku kivi. Bamwe mu banyagihugu baganiriye na Radio Bonesha FM bagashima iyo ngingo. Mukurikirane bamwe mu banyagihugu ba mu gisagara ca Bujumbura baganiriye na Radio Bonesha FM. Ubusanzwe twaranezerewe cyane twumvise ko isoko nkuru ya Bujumbura yosubira kubakwa. Byaratunezereye cyane kuko twasanze ari ikintu ciza cyane kandi gikomeye, kuko harabagwiza tunga beshi boshobora gukorerayo kandi na leta ikaharonkera akunguko. Leta imaze kuharonkera akunguko na twebwe abanyagihugu bato turashikirwa. Iyo soko imaze kubakwa igasubira gukora yashobora kwinjiza amakori menshi, kigega ca leta kikahabombokera, amashuri kubakwa, amavuriro kubakwa canka amabarabara, ugasanga na twebwe abenegihugu bato twashikiriwe. Uwo mugambi ko wari wateguwe ngo gushira mu ngiro hama isoko ikubakwa, ni kuri ibyo ibintu byiza cyane. Turashima cyane ko niyo soko bayitanguje bafite umugambi gutangura kuyubaka. Byo byiza babandanje bayubaka tukaronka isoko natwe dusumiramwo utwo dukeneye cyane nk'ubu nka twebwe abanyagihugu. Urabona nk'ibintu by'amatagisi leta yahatoya akoyoko, n'abanyagihugu nyene nabo nyene bakatora akoyoko. Urabona nka leta nayo nyene umusanzwe nk'ubu urabona amatagisi barihishije amatagisi, urumva ko nayo nyene ikigaga cacu kica kibomboka. Twabyakiriye neza kuko urumva ibintu bitariko birakogwa hakiri kare ucusanga igihugu kiriko kirahomba, kandi murazi yuko isoko ya kera yahora yinjiza amafaranga menshi mu kigega ca leta, gutyo ayo mafaranga akaza gufasha mu bintu bijanye n'iterambere nko kubaka amashure, amabarabara n'ibindi, kandi n'amahera mva makungu yarashobora kwinjira kubera abanyamahanga barashobora kuza gusumira mu iyo soko yahoze ari ya kera. Rero twebwe icinama shikiranganji yashikirije yuko yo kubakwa hakiri kare, rero turagishima twebwe abanyagihugu kuko twebwe n'akarusho kuri twebwe, kandi iryo bari iterambere ku gihugu cy'u Burundi, kandi twese turarikeneye gose hakiri kare. Ko bakunguka kanini cyane ku bene gihugu, kuko hariho abene gihugu bipfuza kuba gusubira gukorera mu isoko nkuru ya Bujumbura. Ko bakunguka cyane, kandi na leta yohungukira cyane kuko ntihobora ikintu ciyongera mu kigega. Hama umwene gihugu nawe kandi muto leta imaze kuronka karusho mu kigega, umwene gihugu muto nawene aba yamaze gushikirwa. Iyo bakwaje y'irya soko turindiranye igishika, turana ko ishirahamwe ryari ryatsindiye isoko ryatanguye ibikorwa, mugabo bigeze mu nzira bigasana byahagaze. None ubu twiteze yuko bizosubira kubandanya, ariko tukagira amakenga y'ingene navuga nti umuvuduko bariko barakorera ko ni muto cyane, n'amahera bavuga ko bafise miliyaridi 4 mu miliyaridi zishika 500 ni makeyi cyane. Ni ibintu biteye amakenga cyane, kuko uriko uraraba iryo shirahamwe Ubaka Nations yiyemeje kuba ryo kurikirana iyo soko ku mafaranga bateguye ashika angana ni miliyaridi 500, hamaze kuboneka miliyaridi 4. Urumva yuko ari ikintu kitoreka gutera umuntu ubwoba yuko ibikorwa by'iyo soko mengo kubandanya byogorana, kuko uri kurumva miliyaridi 500 ni miliyaridi 4, urumva yuko atani ca kabiri barigera begereza. Turafise amakenga ku mafaranga amaze kuboneka, kuko umuntu ariko arumva miliyaridi 500 kaba hamaze kuboneka miliyaridi 4, urumva yuko ayo mahera akiri make cyane.
turiko turaraba aho bigeze ubu umengo nta ntambwe ishimishije tubona byoba biriko birashikako kuko uravye kuva igihe byoba bitanguriye umengo haraciye iminsi itari mike byasaba yuko nk'ubu tuba tumaze kubona yuko bigeze ku ntambwe ishimishije ariko rero ntidushobora kumenya ahantu byoba yuko birapfira. Jembo rumenga ntibiriko biranyaruka nkuko umuntu yavyipfuze yaguko twabigomba canke nkuko twabiziga byo jembo rumenga birikwega cyane na cyane ngira nubwo buryo buke bumaze kuboneka yabwa ngira bwa buryo bwishi bamaze gutera imbere cyane twe twagomba yuko boshiramo ingufu hama bakubaka iyo soko mugabo bakarondera ayo mafaranga kugira aboneke kugira isoko yubakwe. Ndumva ko ayo mafaranga ari menshi kabisa bagerageze nyimba yarabonetse bayatangiye amafaranga aboneke akaba ataraboneka nabo birukanke barabingereye amafaranga yaboneka kubera natwe turonka isoko kabisa mpuzamakungu natwebwe ngaha tuze turaronka aho dusumira wumvise amafaranga ingengana nta muntu numwe atogira amakenga wumva ayo mafaranga abura ni menshi amafaranga abura ni menshi kabisa ni menshi kuvyukuri yaba byaba byiza amafaranga kaboneka byari byiza mwumva ko ayo mafaranga abura ari menshi cyane wumva hamaze kumondoka miliyaridi 4 miliyaridi 500 cyumva zigura zose ni nyinshi cyane wumva ntawo bura makenga. Kijanye n'amafaranga amaze kwegeranywa ubisanzwe leta yoyo hajya iba yatanze isoko nujya aba yasabye isoko aba yemeye yuko amahera azoboneka ubisanzwe tumaze kubona uburyo ari bukeya leta yoraba nyimba uwo muntu abona amafaranga azazohavana aboneka nayo igashiramo umutahe cyane igasaba ideni hanyuma iyo soko ikubakwa hakiri kare kugira ngo ibintu bigende neza. Ni ibintu biteye amakenga cyane kuko uriko uraraba iryo shirahamwe Ubaka Nations yiyemeje kuba ryo kurikirana iyo soko mafaranga bateguye ashika angana ni miliyaridi 500 hamaze kuboneka miliyaridi 4 urumva yuko ari ikintu kitoreka gutera umuntu ubwoba yuko ibikorwa by'iyo soko mengo kubandanya byogorana kuko uri kurumva imiliyaridi 500 ni miliyaridi 4 urumva yuko atani ca kabiri barigera begereza turafise amakenga ku mafaranga amaze kuboneka kuko umuntu ariko arumva imiliyaridi 500 kaba hamaze kuboneka imiliyaridi 4 urumva yuko ayo mahera akiri make cyane. Twe nka twebwe abene igihugu ntidutahura icatumye iryo shirahamwe Ubaka Nations Group rironka iyo soko yo kuba ryo kubakisha iyo soko kuko amashirahamwe twumva hari yabisabye yari amashirahamwe menshi kandi twibaza ko yarabishoboye ariko twebwe nk'abene igihugu twebwe ibyo ntibituragishinga twebwe ico dusaba nuko isoko yo kubakwa twebwe ntidukeneye kumenya ngo ni shirahamwe kanaka twebwe abene igihugu ico twasaba nuko twobona isoko byo nibyo twe tubona byo dushimisha. Kubwo abanyagihugu bayaze na Radio Bonesha FM buwabasabiki tugasaba leta yuko yoshiramwe ukuboko kutari guto kuko ni iterambere rusange iterambere ry'igihugu gashemwe imitahe gahamagara n'abanyamitahe mpuzamakungu yuko boshiramwe nabo nyene kubera iyo soko izofasha twebwe abadandaza bafise imitahe myinshi na mitoyi bose bazoshikirwa novuga si igihugu gusa kizokuhungukira mbere n'ibihugu bibanyi byoshobora kuhungukira mu gihe iyo soko yobikiri kirakora. bogira kigoro iyo soko ikubakwa yego kuko iyo soko n'umunyagihugu wo hasi iyo soko yari mufitiye akamaro bogira kigoro iyo soko ikubakwa hanyuma tukaza turanka dusumira n'abanyamahanga nyene bakaranka basumira urabona nk'uwe tasoko dufise kandi murazi ko ari isoko ihurirwa ku na benshi yari kwiye kubakwa kabisa iyo soko tukaraba ko natwe kuturonka gasoko tuza turasumirana. ibikorwa ujya yatsindiye isoko ahubwo boraba bakamwibutsa kugira ngo abikore hakiri kare kugira ngo ibintu bisubire bigende neza. nuko
nuko leta yonyene nkuko ari umuvyeyi wa twese nuko yokurikiranira ivyo bikorwa hagufi ikaraba nyambaraga hazikayiko karatuma ibikorwa bitariko biratera imbere ikaraba nayo nyene ku ruhande rwayo ico yokora nyamba yoshira mu kuboko nyamba ari uburyo bwoba buke ikaraba gatuma yitura hirya no hino nyambara kagurane basaba ariko bakagasaba hama ibikorwa bigatera imbere ico nico twebwe bene igihugu twasaba ariko tukabona ko ibikorwa byateye imbere nuko twobona isoko yubatse bikaja mu ngiro abakora bagakora hama ibiterambere ry'igihugu likabandanya leta ikahungukira natwebwe bene igihugu tukaharonkera akunguko. Ico na cane mu majambo make ataburyo leta ifise yo sabingurane canke dodora mu makungu bakaduterera canke bakadufasha ijya suki kubakwa kuko nako yari nkenerwa ku buzima bwa bene igihugu no ku buzima bw'igihugu nka leta nayo nyene imaze kuba isabye ngurane nayo nyene ijya soko iyubatswe duhatorera koyoko na cane no mu kuriko dufaranga kumbe tukava mu two dutagisi ayo mafaranga babatse ngurane. Cari ciyumviro cawe kubijanye n'ishirahamwe Ubaka Nations Group ryahawe isoko yo kubaka isoko nkuru ya Bujumbura. Iciyumviro cawe Iciyumviro cawe